Inatsisartut sanaartornermut ataatsimiititaliaani siulittaasoq Anders Olsen Siumumeersoq tamassa. Qujan. Tassa Kangerlussuarmi mittarfiit iluarsartuunnissaannut 2 milliard koruunit atorlugit iluarsartuussisoqassava? Tassa taanna Inatsisartut aalajangissavaat. Taavalu tassunga tunngatillugu soorunami ila uani Naalakkersuisut saqqummiussaqartussaapput mittarfiit pillugit pilersaarummik uani Inatsisartuni saqqummiuttussaavaat qaamatulleq. Qularnanngitsumillu tassani ila una ajornartorsiut Kangerlussuarmut tunngasoq soorunami ilaalluinnaqqissaasooq tassani nalilersuinermi aamma oqallinnissamut Inatsisartuni. Tassa 2 milliard koruunit Kangerlussuarmut atorneqarnissaat pimooruppisiuk? Tassami una aasaq manna Kangerlussuarmut tunngatillugu iluarsartuussinissamut taakkua nalilersuisimanerit aasaq manna taama annertutigisut aningaasat soorunami aatsaat saqqummiunneqarput. Soorunami taanna aamma imaannaanngilaq aningaasarpassuit uani pineqarlutik. Aalajangiunneqanngillat suli. Tassami uanga Siumuminngaanniit oqaatigisinnaasarput unaavoq, paasissutissanik pissarserusuppugut sukumiisunik taavalu aamma taassuma kingorna nalilersuerusuppugut aammalu oqaatigisinnaavara sapaatip-akunnera tulleq tallimanngorpat Siumup gruppiani mittarfiit pillugit angallanneq pillugu ilusiliinissaq siunissaq eqqarsaatigalugu tassani eqqartortussaagatsigit. 2 milliard koruunit aningaasarpassuupput, Nuummi Ilulissannilu mittarfiliornissamut atorneqaruni pitsaanerunngila? Tassa taanna nalilersugassarput. Taanna siornerlugu. Siumumi qanoq isumaqarpisi? Tassa tusagassiuutitigut soorunami aamma kingullertigut saqqummillattaartoqarnera taanna aamma eqqarsaatigigaanni isummersornera aallartereerpoq Siumup iluani. Qanoq? Assigiinngillat, kisianni uani soorunami nalilersorusunnarpoq, uani assersuutigalugu Kangerlussuaq nunat isaaffissuatut atorunnaarlugu periarfissat allat suusinnaanerini uani assersuutigalugu Nuuk Ilulissallu taakkartorneqarput. Taakkua soorunami Siumuminngaanniit soqutigalugit taamatut paasisaqarfiginissaat soorunami taanna paasissutissat pissarsiareerutsigit taamatut isummernissarput Siumuminngaanniit taanna nalunaarutigiumaarparput. Anders Olsen, tassa siunissaq eqqarsaatigalugu taava mittarfissuit pingasunngussappata? Isumaqarpunga inuiaqatigiit aamma soorunami uani amerlassuserput angallannerup aamma pissusaa qissimigaartariaqaripput. Isumaqarpunga Siumuminngaanniit ila pingaartissagipput nunatta siunissami ineriartornissaa eqqarsaatigalugu angallanneq ilusilersorneqassasoq. Qanoq piviusorsiortigiva mittarfiit pingasuussappata ilaassussat naammassappat piviusorsiorpa? Tassami uani assersuutigalugu Kangerlussuaq nalilersuiffigineqassooq. Taassuma saniatigut Nuuk Ilulissallu assersuutigalugu nalilersuiffigineqassapput. Uanga takorlooruminaatsippara nammineq inuttut isumaga malillugu. Taakkua pingasut ila taamatut nunatta isaaffissaatut inissisimassappata. Tassa taamaammat toqqaasariaqassuusoq Kangerlussuaq Nuuk Ilulissallu taakku qanoq pineqassanersut, qanoq taanna isumaqarfigivisiuk? Tassami toqqaasariaqassuugut, isumaqanngilagut inuiaqatigiinni akilersinnaasoq isaaffiit pingasut uani eqqartussagutsigit kisianni nalilersuisariaqarpugut paasissutissat. Tassa toqqaasassanngussuusi. Tassa taamaapasippoq. Anders Olsen, qujanaq takkukkavit. Qujan.